Сарсыардынан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Саха телевидениетыгар уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ уонна биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүн барыгытын ыҥырабын. Күн ахсын сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри биһигинниин бииргэ буолар көрөөччүлэргэ махтанабыт. Уонна бу кэмҥэ өскөтүн эһиги тахсан баран эрэр буоллаххытына, биһиги компаниябыт сыһыарытын мобильнай телефоҥҥутугар хачайдаан ылаарыҥ. Ол курдук iOS-ка, Android-ка биһиги сыһыарыбыт НВК Саха диэн ааттаах, ону хачайдаан ылаҕыт буор босхо уонна биһиги ханаалбытын харгыһа суох көрүөххүтүн сөп. Ол курдук бу эһиги көрө олорор Саха телевидениетэ, Якутия 24 уонна Маман диэн ханаалбыт манна эмиэ кэлэллэр. Итиэннэ биэриилэрбит архивтара эмиэ бааллар. Онон кытаатаҥҥа биһиги кытары араас эйгэҕэ бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Оттон үүммүт күҥҥэ биһиги халлааммыт туругун билигин билсиэхпит уонна WhatsApp нүөмэрдээхпин санатабын. 894 279 22 62 диэн нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, эҕэрдэргитин, тэттик хонуннаргытын хуруйаҥҥыт ыытаарын. Ону биһиги эфир устата хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин оттон Саха сиринээҕи күн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэриитигэр киириэхэй. Ол курдук бүгүн сарсыарда киин улуустарга 8 градус, күнүһүн 15 градус. Илин эҥэр 9, күнүс 17, соҕуруу сарсыарда өттүгэр 8, күнүһүн 12, Бүлүү хүннүнэн сарсыарда 7 градус, күнүһүн 12 градус, Өлүөнэ ылын тардыытынан 9, күнүһүн 11, Арҕаа 9, 16, Халыман диир улуустарыгар 13, 17, Дьааҥыга 11, 16, хотугулар хаһыстар өттүгэр 4, күнүһүн 5. Дьокуускай куоракка салгын температурата билигин 10 градус, салгын баттааһына 742 мм кэтэннэстэ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата Дьокуускай куоракка 15-17 градус. Отор кэнэ Сахабыт сиригэр биһиэхэ «Печатный двор Якутии» диэн тэрээһин буолуоҕа. Бу туһунан биһиги эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит уонна үйэлээх мас бэстибээл туһунан биһиги эмиэ бу бүгүн ыалдьыппыт баар буолуоҕа уонна бүгүн сарсыарда биһиги хабыс саҥа ырыаны үрэхтиэхпит. Онон дьэ биһигинниин бииргэ буолун диибит. Оннуттан ыалдьыттарбытыгар ыҥырыылаах буоллаххытына суруйан ыыты. Биһиги онно хайаан даҕаны ыйытыахпыт. Онтон билигин республикабыт сүрүн сонуннарын билсиэхэй. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар. Ил Дархан граныгар икки көрүү кыайыылаахтарынан 9 коммерческай суох уопсастыбаннай тэрилтэ ааттаммыта. Конкурс кыайыылаахтарын кытта ыччат политикатыгар министр Петр Шамаев көрүстэ, сертификаттары туттарда. Ил Дархан граныгар икки сүүмэрдээһинигэр хүрбэ улуустан 59 сайаапка киирбитэ. Ордук кэбээйилэр, горнайдар уонна хаҥаластар көхтөөхтүк кытыннылар. Кинилэр бырайыактара араас хабааннаах. Ол иһигэр үс саҕалааһын волонтердар саҕалааһыннарын сайыннарарга туһуланан чорбойдо. Онон таһынан гражданскай уопсастыбаны сайыннарыыга туһуламмыт икки барыл бастыҥынан ааттанна. Уопсайынан бырайыактары олоххо киллэриигэ 9 мөлүйүөн 700 тыһыынча быйыл көрүллүбүтэ. Иккис конкурспут кыра конкурс буолар. Манна түөрт хайысханан ыытылынна. Эдэр ыччат проекттарын өйөөһүн, гражданское общество сайдыытыгар, профилактика правонарушений несовершеннолетних уонна добровольчество хайысхатынан. Манна 9-тан тахха мөлүйүөн көрүлүннэ уонна 9 проект кыайыылааҕынан таҕыста. Сайын ахсын ууну, уоту, сылааһы биэрэр тэрилтэлэр үгүс өрөмүөн үлэтин ыыталлар. Уотунан хааччыйар Якутсэнерго бөдөҥ тэрилтэ ааһан эрэр сайыҥҥа элбэх үлэни көрүстэ. Тэрилтэ бастакы дьиэтигэр бу сайын 2 18 нүөмэрдээх турбинаны өрөмүөннүүллэр. Мантан биирин номнуо бүтэрдилэр, хаалбытын алтынньыга диэри ситэриэхтэрэ. Маны сэргэ туох баар оборудованиены быһылаан тахсар түгэнигэр атын уматыкка көһөрө охсор ньыманы боруобалаан көрөллөр. Манна барытыгар 2 миллиардтан тахса солкуобайы тыырдылар. Ону таһынан биһи персоналбытын бэлэмниибит, бу тыйыс условияҕа буолар любой быһылааннарга бэлэм буолалларын курдук. Билиҥҥи туругунан аҥарыттан элбээтэ, то есть 54, 55% биһиги мероприятияларбытын оҥордубут. Бу основной мероприятияларбытын оҥордубут. Оттон билигин бу капитальный ремонт бүтүөҕэ уонна атын мероприятиялар бу октябрь бүтэһигэр дылы сорох мероприятиялар барытын оҥорон, онно отопительный сезоҥҥа бэлэм буолуохтаахпыт. Майа сэлиэнньэтигэр Герой Попов аатынан уулуссаҕа уопсай дьиэҕэ олорор Новострой түөлбэ олохтоохторо быйыл олохтоох салалта граныгар тиксэннэр дьиэлэрин подъеһын өрөмүөннээтилэр. Үс этээстээх таас дьиэ көрүдүөрүн, кирилиэһин кырааскалаатылар, оттон үһүс этээс подъеһын мурал уруһуйунан киэргэттилэр. Олохтоохтор бу кыбаарталга сэттэ сыл аннараа өттүгэр хаарбах дьиэттэн көһөн кэлбиттэрэ. Дьиэ ис эйгэтэ тупсан, сырдаан, сүргэлэрин көтөҕөр. Оттон таһынааҕы уопсайдарга ааннары уларыттылар. Новострой түөлбэҕэ уопсайа 218 ыал алта этээс таас дьиэҕэ олорор. Олохтоох салалта ыытар араас бырайыагар, күрэхтэригэр, куонкурустарыгар өрүү көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кытталлар. Бу буолла бэйэбит Сахабыт сирин өрүһүттэн саҕаланар. Бу очуос таастара, бу өрүспүт бустаатар. Уонна маннык эргийэн кэлиэхэ барыта алаастарбыт, тыаларбыт көстөллөр. Уонна маннык кэлэн эмиэ бу көрбүтүнэн түмүктэнэр. Мин бастаан грант суруйарбар просто маннык краскатын эрэ хаҥардар былааннаах этим. Онтон бу манна бу дьиэҕэ олорор Вера Иннокентьевна Иванова кыыһа Иванова Яна Александровна диэн худуоһунньук кыыстаахпыт. Маннык уруһуйдаан биэриэххэ диэн бэйэтэ этии киллэрэн бу наһаа үчүгэйдик, сүрдээх үчүгэйдик олох оҥорон олохтоохтор бары астынан сүрдээҕин дуоһуйан олоробут уонна бу маннык опыт өссө инникитин атын түөлбэлэргэ эмиэ баар буолуо диэммин эрэлим улахан. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһи компания бэлэмнээн таһаара сонуннарын эһиги nvk-онлайн.ru уонна yak сайтарга киирэн сиһилии билсиэххитин сөп. Уонна ВКонтакте, Телеграм социальнай ситимнэргэ эмиэ баарбыт. Онно киирэҥҥит аҥардас сонуннар эрэ буолбакка, биһиги каналбыт биэриилэрин эмиэ астына дуоһуйа көрүөххүтүн сөп. Оттон биллэрин курдук күн бэҕэһээ Дьокуускай куоракка Полина Гагарина кэнсиэрэ буолан ааста. Бу туһунан үгүс киһи сылдьыбыт. Уонна отчуоттары манна биһиэхэ хаартыскалар эмиэ ыыталлар эрэ, оттон бу манна социальнай ситимнэргэ бэйэҕэ киирэҥҥит эмиэ сиһилии көрүөххүтүн сөп. Оттон биһиги үүнэр саҥа нэдиэлэҕэ, саҥа күҥҥэ, саҥа сыаллары-соруктары туруорунабыт. Маныаха оттон кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буоларбытыгар биһиэхэ биллэн турар улуустарбыт сүбэлэрэ көмөлөөх буолуоҕа. Хой, күн маҥнайгы аҥарыгар барыта сатанар кэрдиистээх, ону тускар туһан барытыгар айар дьоҕурдаах сыһыаннас. Киэһэни чугас дьоҥҥун кытары бииргэ атаар. Оҕус, бүгүн улахан дьыаланы былааннаабыккын олоххо киллэрэргэ табыгаһа суох. Күҥҥүн тапталлаах киһигин кытары бииргэ атаар. Игирэлэр, үп-харчы өттүгэр сүбэлэри истимэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Улахан атыылаһыы оҥороргор ситиһии күүтэр. Арак, дьон кириитикэтин истэ үөрэн, эрээри сүрэххэр чугастык ылыныма, тапталыҥ туһугар киирсэр кэмиҥ тосхойдо. Хахай, соҕотохтуу барытын бэйэҥ кыайбаккын, тулалыыр дьоҥҥуттан көмө көрдүүргүн куттаныма, күн икки саҥарыгар ордук кэрэхсииргинэн дьарыгыр. Кыыс, атын өттүттэн көрдөххүнэ, ыйытыктаргар бардыгар хоруй булуоҥ, дьон көмө көрдөөтөҕүнэ аккаастаныма. Ыйааһын. Уустук үлэни барытын сарсыарда өттүгэр былаанна, күн икки саҥарын холкутук атаар, биир интэриэстээх дьону булан күүрээннэниэҥ. Скорпион. Дьону кытары уопсай тыл булбат түгэниҥ элбэх буолуоҕа, эрээри чугас дьоҥҥун кытары истиҥ сыһыаҥҥын харыстаа, саҥаны билэргэ, үөрэнэргэ табыгастаах кэм. Охчут. Үтүө дьыаланы оҥорон бэйэҥ астыныаҥ, киэһэ инникигин былаанныырыҥ ордук. Чубуку. Эрдэ кыайбатах дьарыккар бүгүн ситиһии күүтэр, этиспит дьоҥҥун кытары эйэлэһэргэ сөптөөх күн. Күрүлгэн. Бүгүн туох да сатаммат тустаах, сынньалаҥҥар илдьийиигэ сөптөөх күн, ньоҕой буол, иннигин биэрбэтиҥ ирдэнэр. Балыктар. Саҥа дьону кытары алтыһарга уопсай тыл булар судургу буолуоҕа, бөлөҕүнэн үлэҕэ көҕүлээһини бэйэҥ илиигэр ылан элбэҕи ситиһиэххит. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин ылынаҥҥыт бүгүҥҥү былааҥҥытын чочуйан биэрдэххитинэ, кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буолуоххут. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмергэ биһиэхэ илдьиттэргитин ыытаарыҥ, ол курдук манна эҕэрдэ көтөн кэлбит. Үтүө сарсыарданан дииллэр бырааппар, үөрэннээхпэр Бүлүү улууһун Халбаакы нэһилиэгэр олорор Руслан Андреевичка эҕэрдэ духанын табын дьоллоох доруобай буол диэн Үөһээ Бүлүүттэн убайыҥ Сэмэн ити курдук илдьитин тиэрдэр. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо ситиһиилээх күнү диэн суруйаллар. Үтүө сарсыарданан диэн суруйаллар. Бүгүн дьиэбит иһэ тымныы курдук сарсыарда 5 эрэ градус диэн биһиэхэ манна көрөөччүбүт үллэстэр. Ол курдук оттон ити хайа сиргэ олорон 5 градус диэбит оттон биллибэтэх, онтукун суруйбатах. Сөбөттөн хайыҥҥы кэмҥэ биһи биллэн турар олорор дьиэбитин-уоппутун өрөмүөннүүбүт, оҥостобут, сорох дьон бэркэ диэн мындырдык толкуйдаан туттар инструменнэри уһун үйэлииллэр, сыыһа-халты тахсыбатын туһугар араас ньыманы олоххо киллэрэллэр. Сүбэ-соргу туһунан Павел Никифоров. Өрөмүөннүүр дьон иҥнэрини-ханньарыны көннөрөөрү мээрэй ылаары ачарбааһы туһанар түгэннэрэ элбэх буолааччы. Ол кэмҥэ өскөтүн уровени сыһыары тутар сирин бэр халтархай буоллаҕына, уунан туран мээрэйдииргэ сыыһа суруйуоххун сөп. Бу кэмҥэ сорох дьон ачарбааска эрэһиинэ кэтэрдэн баран мээрэй ылаллар. Табыгастаах көнө буолар. Аны лобзигынан тугу эмэ быһаары гыммытын инструменын сылы быһа элбэх үлэни көрсүбүтүн суотугар алын өттө элэйэн хаалбыт буоллаҕына, тайанар сирин тимир хатыытынан хайыта тардыан сөп. Бу түгэҥҥэ малярный скотчтылан сыһыардахха туох да ороскуота суох үлэлиигин. Уопсайынан малярный скотч туһата олус элбэх. Холобур, истиэнэ обуойун марайдаабат гына ону сыһыаран баран кээмэйи суруйуоххун сөп. Сыыһа буоллаҕына хайа талбыт көһөрөҕүн, итиэннэ ааһа түһэн онно кээмэйин сыыппаратын эмиэ бачыгыратаҕын. Букатын сатабыллаах. Малярный скотчты бетон истиэнэни үүттүүргэ эмиэ туһанаҕын, сверлоҕа дүүбэлин саҕа кээмэйи оҥорон баран дьөлөҕүн. Аны кырааскаһыттар сатабылларыттан сүбэни үллэстибит. Көннөрү ас буһарар фольганы кырыйан ылан баран туһааннаах иһиккэ тэлгэтэллэр, муннуктарын ыпсараллар. Итиэннэ кыраасканы халыччы кутан кэбиһэҕин. Оттон туһанан бүттэххинэ фольганы оруу тардан ылан бөххө быраҕаҕын. Марайдааһын, иһити сууйуу үлэтэ көҕүрүүр. Эбэтэр төрүт да бөх кутар биирдэ туттуллар пакеты тэнитэн эмиэ иһити харыстыахха сөп. Аны киистэни эмиэ үлэлээбит бэрчээккэҕэ эрийэ тардан харайаллар. Орчотугар сарсыҥҥы өйүүҥҥү күҥҥэ эмиэ иккистээн туһаныахха сөп. Толору хааччыллыылаах дьиэҕэ олорор дьон уһун болдьоххо баралларыгар канализацияҕа уу түһэр турбатыгар, ваннаҕа, раковинаҕа көннөрү мас арыытын куталлар. Манна кырдьык үрдүгэр сымыйа ыттыбат, арыы үрдүгэр уу дагдайбат диэн өс хоһоонун кэриэтэ арыы үөһэ араҥаланар, оччотугар анныгар хаалбыт уу көмүскэнэн кууран-хатан канализация сытынан дьиэни квартираны толорбот. Алдьаммыт эргэ рулетка иилэр, ыйанар тимирин бырахпаппыт, өһүлэн ылан холобур молотуокка хам эрийэбит, итиэннэ курга ханыыланан ханна баҕарар илдьэ сылдьабыт. Самааскалыыр баллон ыгар күүһүттэн баттаатахха эттигин таһынан сыыһа-халты үрүөн сөп. Ону эн көннөрү медицинскэй укуолга ылан тыктаран баран аа-дьуо оҕунуохтуоххун сөп. Ороскуота оччугуй буолар. Маннык сүбэлэр бааллар, ким баҕалаах туһаныҥ. Павел Никифоров, Саҥа күн. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар илдьитэ кэлэллэр, ол курдук Уус Алдан Найахытыттан Райманчик Румянцевы үс сааскын туолбуккунан ийэҥ, аҕаҥ бииргэ төрөөбүттэриҥ, эһээҥ, эбээҥ чугас аймахтарын эҕэрдэлииллэр. Баҕараллар эйиэхэ дьоллоох оҕо сааһы, эрэллээх доҕоттору, кытаанах доруобуйаны, куруутун үөрэ-көтө сырыт, күүскэ да күүскэ һыллыыбыт, таптыыбыт диэн курдук кырачааннарыгар эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Үөһээ Бүлүү Боотулуутугар олорор биир дойдулаахтарбын күһүҥҥү саҥа күнүнэн эҕэрдэлиибин, күһүҥҥү быйаҥы хото хомсон үөрүҥ-көтүҥ дииллэр. Билигин реклама тохтобул. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха телевидениетыгар хассыардааҥы саҥа күн биэрни көрө олороҕут. Бүгүн атырдьах айын 22 күнэ дойдубут Россия судаарыстыбаннай былааҕын күнэ. Бэлиэтинэр оттон бу күнү биһиги 1994 сыллаахха дойдубут президенэ президенин ыйааҕынан бу күн олоххо киирбит, онон бүгүҥҥү күнүнэн Саха сирин олохтоохторун барыгытын итии истинник эҕэрдэлиибин. Уонуттан көрөөччүбэ санатабын, ол курдук биһиги Кэнчээри чаппытыгар аналлаах Түннүк Саха Kids диэн YouTube ханааллаахпыт. Бу манна эһиги төлөпүөҥҥүтүн билигин арыйан бараҥҥыт бу QR-кодка даҕайдаххытына эһиги сахалыы оҕолорго аналлаах каналга киириэххитин сөп. Манна билиҥҥи туругунан Фиксики диэн аатырбыт нуучча мультига сахалыы тылбаастан сытар. Онтон сотору кэминэн саҥа мультиктар эмиэ баар буолуохтара. Онон кырачааннарбытыгар оҕо эрдэҕиттэн биһиги сахалыы эйгэни тэрийиэҕиҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Биэрибитин салгыбыт ол курдук бу күннэргэ Сосновый бор оҕо сайдар киинигэр «Я инженер» диэн смена саҕаланна. Сайыҥҥы сынньалаҥ тиһэх күннэрэ бу кииҥҥэ 160 оҕону өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан муста. Үөрүүлээх аһыллыыга биһиги корреспондеммыт Николай Федоров ырытта. Атырдьах ыйын тохсус күнүттэн 29 чыһылаҕа диэри Сосновый бор оҕо киинин эркинигэр сэттэ этэрээти муста. Манна республикабыт араас улуустарыттан 160-тан тахса оҕо кэлэн самаан сайын бүтэһик күннэрин сынньанан туһалаахтык атааран үөрэх дьылыгар бэлэм буолуохтара. Смена үөрүүлээх аһыллыыта 14 чыһылаҕа ньиргийэн ааста. Бу күннэр устата оҕолору туох күүтэрий? Лааҕырбыт 10 саһаннан чэрчитинэн кинилэр бырайыак тоҥоруохтаахтар. Уопсайынан бу я инженер дин техническай хайысхалаах. Биһиги өссө Центр опережающей переподготовки диэн СОПтары кытта тэҥҥэ үлэлэһэ сылдьабыт. Онно кинилэр цифровой куратор уонна графический дизайн диэн курстарга үөрэнэ сылдьаллар. Ону тэҥэ кинилэр араас интэриэһинэй дьоннору кытта көрсүөхтээхтэр, араас мероприятиялар буолаллар. Майа оскуолатыгар тохсус кылааһы бүтэрбит Саша инженер идэ эйгэтин кэрэхсээн, үөрэ-көтө бу сменаҕа кэлэн саҥа доҕоттордонно. Сус августка кэлэн бараммын бастаан бэтэҕим. Икки күн иһигэр билистим үчүгэйдик. Билигин СОПП диэн үөрэх буола турар, онно графический дизайн диэҥҥэ үөрэнэ сылдьабын. Я инженер смены тэриллибитэ ыраатан номнуо ахсыс сылгар барда, оҕолор манна араас толкуйдаах кэлэллэр, этэрээттэринэн бырайыак оҥороллорун уһуйааччылар өйөөннөр олоххо киллэрэргэ көмөлөһөллөр. Так как на этой смене дети учатся вообще инженерному искусству, у них развивается инженерное мышление. Многие приезжают со своими авторскими проектами, и в конце, согласно положению, будет конкурс авторских проектов, и детей, как обычно, ждут очень шикарные призы от данного фонда «Точка опоры». Бу сменаны Сосновый бор уонна идэҕэ урутаан сайдыы киинэ иккиэн түмсэн тэрийэллэр, үүнэр көлүөнэҕэ инженерияҕа сыһыаннаах идэлэри сырдаталлар. Биһиги биһиги өттүбүтүттэн бу үөрэх үөрэх өттүллабыт, үөрэх өттүттүгэр диэн холобура ханнык идэлэр саҥа баалларый, профориентация диэн билигин ааттанар, ол профориентация өттүнэн оҕолорго биһиги ыытабыт. Уонна ону таһынан первая профессия диэн анал проекка киллэрдибит. Ол ата бу манна үөрэнэ сылдьаннар кинилэр идэни ылыахтарын сөп. Оҕо билигин тохсус класс кэнниттэн уже ханнык баар идэҕэ үөрэниэн сөп. Ону ол идэҕэ биһиги бу лааҕырдарга үөрэтэбит. Бу курдук республикабыт килбэйэр киинигэр Сосновый Борга я инженер смена саҕаланыытын туоһулуур үөрүүлээх аһыллыы ньиргийэн ааста. Ити курдук дьэ сайыммыт тиһэх күннэрин оҕолорбут олус үчүгэйдик атаара сылдьаллар. Оттон чахчы даҕаны үөрэх дьыла чугаһаата. Онон оттон бу күннэргэ оҕолорбутуттан сайыҥҥы кэмҥэ бэриллибит сорудаҕы толордуҥ дуо диэн ыйытыылар билин үгүстүк иһиллэр буолуохтаахтар. Биһиэхэ WhatsApp-ка дьиттэ кэлэллэр тапталлаах кэргэммин Надяны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибин, олоххор туох баар үчүгэй кэрэни баҕарабын диэн Үөһээ Дьааҥыттан кэргэни ити курдук дьитин тиэрдэр. Үтүө сарданан дииллэр, ол курдук Россия, Модун Россия былааҕын ананан мин иккиһиним Алена уонна Коля 11 саас саастарын туоллулар, эҕэрдэбин ыытабын, дьоллоох, дьонугар дойдуларыгар туһалаах, үөрэхтээх дьон буола улааттыннар диэн баҕа санаабын ыытабын диэн Дьокуускай куораттан эбээҕит Анна Семеновна илдьитин тиэрдэр, онтон Аленалаах Коля төрөөбүт күннээхтэр Чурапчы одьулуунугар олороллор эбит. Ити курдук эдьиттэргитин биһиэхэ салгыы ыытан иһээриҥ, биһиги биирибитин салгыыбыт, өбүгэ саҕаттан саха омуга араас сиэри-туому тутуһар, бэл ыраах айаҥҥа турунуох иннинэ эмиэ. Ол эрэн билиҥҥи үйэҕэ сиэри-туому илдьэ кэллибит диибит даҕаны, айанныах иннинэ оҥорор сиэр үгэспитин төһө сөпкө тутуһабытый? Бу туһунан сиһили Астра Скрыбыкина баһаарар. Айанньыт киһи тиийиэхтээх сирбэр этэҥҥэ тиийдэрбин диэн санаанан сиэри-туому тутуһар, чуолаан эттэххэ айылҕаттан көрдөһөн, сүгүрүйэн, олохтоох иччилэргэ бэлэх-туһах биэрэн ааһар. Былыр улахан сирдэри аатын ааттаабакка эбэ диэн ааттыыллара. Оннук сиргэ сэрэнэн, сэмэйдик тутта сылдьыахха наада. Билигин киһи массыынаҕа олоруста да баҕарбыт сиригэр хайдах баҕарар тиийэр буолла. Ол эрээри сиэри төһө чопчу билэрбитин туһунан билээри, биһиги паром бириистэлигэр тиийэн суоппардартан, айаҥҥа туруммут дьонтон ыйыталастыбыт. Айанныы сылдьан, уһун айаҥҥа сылдьаҥҥын туох сиэрэ-туому тутуһаҕыный? Мин да. Оттон симмин иһин аадабын. Улахан туох. Ханан холобура? Тум өрүстэ кылыларын. Алаадьы уурабын үксүн. Сиэл. Кымыс баар буола кымыс кутуохпун. Ыппах. Айанны сылдьан ытык ирдэгэ алаадьы уурар буолбут. Оннук курдук. Оннуттан улахан хуобунна оннук курдук. Алаадьы инде курдук туох баарына киируаччы. Бытаххай да буолуо буолбут. Бу хоруйдартан ырыҥалаан көрдөххө, дьон үксүн суол иччитигэр алаадьынан айах тутар эбит. Сорох киһи бытархай харчы, кыра мал-сал уурар эбит. Онуоха бу маннык бэлэхтэри уурар сөптөөх дуо диэн алгысчыт Афанасий Семенович Федоров Охонооһойтон сурастыбыт. Тииккэ, бэскэ, хатыҥҥа туох бэлэх биэрэллэр. Ол бэлэхтэрэ буоллаҕына бу сир-дойду иччитигэр айан Ааттык иччитигэр диэн анаан сиэли, сылгы маҕан сиэлин эбэтэр таҥас кырыһынан чэй, аны туран аһыттан кыратык алаадьылаах буоллаҕына алаадьытын аҕыйахта буоллаҕына бытарытан уутталыан наада. Онтон ити тимир харчы эҥин сорохтор араас массыына алдьаммыт туон чааһын иҥин быраҕаллара ити куһаҕан наоборот тимир тугун сөбүлээбэттэр иччилэр диэн ааттыыллар тимир өттүн айаҥҥа бэлэх биэрэн туттубаттар ордук буолуо дии саныыбын. Ити курдук төһө да тиэтэйбиппитин иһин тиийиэхтээх сиргэ этэҥҥэ тиийэр туһугар аартыкка тохтоон, бэлэх хаалларан, көрдөһөн барыахха наада. Холобура, суулаах кэмпиэт, бытархай харчы, кыра мал-сал оннутугар кыыл-сүөл сиир аһын айылҕаҕа хоромньуну оҥорбот бэлэҕи хаалларар ордук. Аартык читин өһүргэппэт курдук айанныыр суолу куһаҕан тылынан саҥарымыахха наада. Холобур, наһаа куһаҕан суоллаах дойду диэн тыллары туттубат ордук. Ону таһынан аартыкка киирэн иһэн сир аатын улаханнык ааттаммат. Төрүт үгэспитин умнубакка айылҕаҕа, айаҥҥа ытыктабылбытын ыһыктымыахха. Астра Скрыбыкина, Арсен Степанов, Александр Слепцов, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Сотору кэминэн Дьокуускай куоракка «Печатный двор Якутии» диэн үгэс буолбут тэрээһин ыытыллыаҕа. Бу туһунан бүгүн хасада биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Айар национальнай кинигэ кыһатын сүрүн редактора Марина Макеева түһэсэрдэн. Түһэсэрдэн. Оттон «Печатный двор Якутии» диэн иһиллибэтэҕэр аатта курдук буолла. Аха, оннук курдук. Бу дьигинэн урукку кэмнэргэ 1999 сылтан икки сыл буола-буола тэриллэр тэрээһин этэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу бүтэһигин 2017 сылга буолбута. Онтон дьаҥ-дьаһах туран оттон тохтоон хаалла. Ону биһиги былырыын өссө сүүрбэ биир сылга эмиэ тэринэн дьэ оҥорорго тэрээһини боҕо буола эрдэҕинэ, оттон эмиэ баһаардар уонна эмиэ ыарыыбыт өрө күүрэн туран тохтоон хаалбыппыт. Онон дьэ бу быйыл бу атырдьах ыйын сүүрбэ алта сүүрбэ сэттэ күннэригэр бу нэдиэлэ бүтэһик күннэригэр икки күн устата бу тэрээһиммит буолуоҕа. Ото кимнээх кытталларый? Маннаттан бу дьиҥинэн туох буоллаҕа дии биһиги бырабыыталыстыбабыт манна туох ыйаах таһаарбыта дьаһал хаһан буолар бу күннэргэ буолар диэн уонна оттон хамыыһыйа тэриллэн ол сүрүн хамыыһыйа халайааччыта тэрийээччитэ Сергей Васильевич Местников уонна отто министерствелер ведомстволар бары манна кытталлар уонна отто хаамай Сүрүн тэрийээччи быһыытынан биһиги министиэристибит, инновация министиэристибитэ уонна биһиги кинигэбит кыһата буолар. Манна олус элбэх быйылгыттан бу тэрээһин уратылаах, тоҕо диэтэххэ регионнартан урукку кэмҥэ оччо кэлбэт этилэр, билигин олус элбэх киһи организация кэлээри турар. Сөп. Ол курдук дьэ Москваттан бу Москва бырабыыталыстыбатын делегацията кэлэн эрэр. Сергей Константин Васильевич Чеченев баһылыктаах бу кини Россия кинигэ таһаарааччыларын халайааччыта президенэ уонна аҕыс киһилээх делегация кэлэр бу Москваттан. Ону таһынан оттон туох биллэр суруйааччы Анна Гончарова кэлиэхтээх оҕо суруйааччыта уонна Молодая гвардия диэн издательство билэргит буолуо бу манна били ЖЗЛ жизнь замечательных людей диэн биһиги Сахабыт сирин бастыҥ дьоно уонна бастакы халайааччылар тустарынан кинигэлэри таһаарар издательство Казахстантан Фолиан диэн Азияҕа биллэр издательство эмиэ кэлэр кэлэр үс киһилээх кэлиэхтээх халайааччылар оттон дириэктэрдэрэ ону тэҥэ туох типографиялар Москваттан, Новосибирскайтан кэлиэхтэрэ уонна заочный диэн кэтэхтэн эмиэ кыттааччылар бааллар. Биһиги доҕотторбут татаар кинигэ издательствота бу заочно эмиэ кэтэхтэн кыттарга былааннанан олорор. Чэ ити курдук элбэх туох кэлэр дьон-сэргэ тоҕуоруһаары турар уонна оттон биллэн турар биһиги республикабыт кинигэ таһаарааччылара, кинигэни бэчээттээччилэр, бу хаһыаттар, сурунааллар редакциялара, ону тэҥэ суруйааччылар сойуустара, библиотекалар кытталлар. Дьонуттан үгүс чахчыттан ыалдьыт кэлээри сылдьар эбит, чахчыдаан уруккулардаах отокко кэлээһини кэлээһин өттүн олох дьэ элбэхтэр быһааты. Бу тэрээһиннэр даҕаны инник бу бэчээт эйгэтигэр үлэлиир дьон эргэ куонкурустара даҕаны инник дьаарбаҥкалара да суох буолан араһа көхтөөхтүк кэлбиттэр быһалаах дуу? Это дьиҥинэн оттон быыстапкалар итинник тэрээһиннэр регион аайы уонна Москваҕа куруук ыытыллаллар. Ол гынан баран оттон биһиги Сахабыт сири кинигэтин таһаарааччылара уонна уопсайынан бу саха сиригэр болҕомто кэнники кэмҥэ оттон күүһүрэн иһэр дибил Татарстан туга кэлэһдьибита бу делегацията, ыһыахха, эҥин баһылыктара кытта кэлэһдьибита уонна оттон уопсайынан араас манна биһиги бу инновацияҕа диэбиккэ дылы бэчээт эйгэтигэр Россияҕа бастыҥнар кэккэлигэр сылдьарбыт туоһута буолуо дии саныыбын. Дьон сэргэ атыттан бу дьэ тугу таһаараллар эбит диэн хайдах туох үлэлииллэр-хамсыыллар диэн оттон көрө-билэ, уопута тастаһа кэлэллэр бу. Оттон бу Кыһыл болуоссаттан диэн кинигэ бэстибээлигэр оттон айар кинигэ кыһата олох үрдүк ситиһиилээх кыттааччы, онтон миһэнэх айар тэрийэр буолла да оттон миһэнэх олох хаачыстыбалаах диэн оттон эмиэ ханаан көрө даҕаны билсэ даҕаны кэлэр буолуохтаахтар булаатын регионнартан аха. Отон оттон акцияларга син билин үлэлии тураллар. Бу кинигэ фестивалин кэмигэр эмиэ буолаллар акциялар. Туох биһиги холобура купон бэлэмнээтибит, манна биллэн турар элбэх биһиэхэ бу кыттааччы баар уонна оттон көрөөччү, атыылаһааччы киһи элбэх буоларыгар баҕарабыт. Ол иһин обменяй купон на подарок диэн акция баар, ону билигин барыта бу маҕаһыыннарынан, биһиги бэйэбит маҕаһыыннарбытынан арааһынай торговай кииннэргэ эҥин волонтердар ол акция тугу купону тарҕата сылдьаллар, ону баһаалыста кинигэни сөбүлүүр дьон ааҕааччылар ону ылаҥҥыт бу биһиги бу күннэргэ атырдьаҕын хүрбалта хүрбэһиттэ күннэригэр кэлэҥҥит бу купону атастаһаҥҥыт бэлэх кинигэлэри ылыаххытын сөп. Уонна оттон бу айылаах Москваттан, ол Казахстантан кэлбит дьоннор бэйэлэрин кинигэлэрин барытын ыыттылар уонна манна быыстапкаҕа бука бары туруораллар уонна атыылыыллар. Онон бука баһаалыста дьэ кэлэҥҥит көрүҥ-истиҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ олус үчүгэй тэрээһин, онон бөрөбүллэргэ Куруһаала атыы-эргиэн киинигэр көрөөччү кэлэн ыалдьыттаарын, кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Ситиһиилээх күнү. Билин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан Саха телевидениетыгар саҥа күн. Аҕыс 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ эдьитэргэ биһиэхэ салгыы кэлэллэр. Онтон биһигини кытары бииргэ буоларгыттан биһиги олуһун диэн үөрэбит. Саҥа күнүнэн эҕэрдэ, сахам дьоно айылҕа, айылҕа бэлэҕэ, айылҕа, айылҕаҕа сылдьан тэллэйдээн, тыаҕа сылдьан дуоһуйа сынньанан кэллибит диэн бу курдук биһиги көрөөччүбүт үллэстэллэр. Саҥа күнүнэн убайбытын Николай Николаевиһы төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Балтыларын Октябрина, Света уонна Таня эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Ити курдук ичитэгитин чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар тиэрдэн иһээриҥ. Оттон сарсыардаттан соһуччу ити курдук чугас дьонтон илдьит тутан кинилэр үөрүүлэрэ 100 бүк үксүүрүн умнумуоҕуҥ. Оттон бу кэмҥэ билигин биһиги өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын билсиэхпит. Маныаха тылы коллегабар Татьяна Филипповаҕа биэрэбин. Үтүө сырдынан сонуннары көрөҕүт. Аллараа Халыма улууһугар оттук сезона саҕаланна. Черскэй, Зеленый мыс бөһүөлэктэригэр, Андрюшкино, Походск уонна Колымскай сэлиэнньэлэригэр итиини биэрэн саҕалаатылар. Күһүҥҥү кыһыҥҥы кэмҥэ бэлэмнэнэн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба салаата эбийиэктэргэ тымныы итии уу ааһар ситимнэригэр өрөмүөнү ыытта. Участоктар сөп буолар саппаас оттугунан толору хааччылыннылар. Навигация кэмигэр Зырянкаттан Орто Халыма оройуонугар былааннаммыт чоҕу тиэрдибиттэрэ. Ол курдук Зеленый мыс бөһүөлэккэ 13 тыһыынча, Колымскай сэлиэнньэҕэ 4,5 тыһыынча кэриҥэ туонна тиийбитэ. Горнай улууһун уот ситимин тэрилтэтэ Кировскай Маҥаны нэһилиэктэр икки ардыларыгар үлэни ыытар. Ааспыт үйэ тоҕуһуон сылларыгар турбут баҕаналарга 35 киловольтаах 400 тирээбиллээх ситими чөлүгэр түһэрэллэр. Билиҥҥитэ 10-тан тахса тирээбили уларыттылар. Исписэлиистэр этэллэринэн, эһиил эбии кыра учаастагы өрөмүөннээтэхтэринэ, уот ситимэ 95% саҥардыллан түмүктэниэ. Тэрилтэ итини сэргэ подстанциялар үлэлэрин эмиэ көрөр-истэр. Бэрдьигэстээҕи РЭС аҕыс техниката 4-тэн тахса үлэһит бүтүн улууһу хаачыстыбалаах уотунан хааччыйыыга үлэлэһэр. Ити 35-тээхи холобур маһынан тутабыт. Энерголес диэн, ити Алдантан иин кэлэр. Ити олоҕу үчүгэй холобур. Уһун үйэлээх мастар. Уонна пропитка, эбии пропиткаланар аҕа эмэҕирбэтин диэн. Так, вот эти же булар буоллаҕына железобетонный приставка диэн бу манны бөһүөлэг иһигэр туттуллаллар кыра напряжениеҕа. Бөһүөлэг иһигэр оттон биһи манна бу линия ферма диэн 6 киловольт үрдүк күүрүүлээх линия эми онно 6 опораны ылар тыахтаахпыт билигин буурдуу сылдьыбыт ичи жб пасынкаларын атахтарын. Так уонна провода холобур билигин ичи аһаҕас проводынан турар алюминиевай ол буоллаҕына туохха хахтаах ити сип диэн аныгы проводкалар иэхтаах. Саҥа үөрэх дьылын көрсө Дьокуускайдааҕы педколледжка уһуйааччы идэлээхтэргэ аналлаах дьаарбаҥка буолла. Быйыл 900-тэн тахса үлэ миэстэтэ баар. Мантан 60 бырыһыаныгар учуутал тиийбэт, уоннааҕытыгар эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр уһуйааннарга ыҥыраллар. Дьаарбаҥкаҕа иһитиннэрбиттэринэн, ордук хото информатика, математика, биология, омук тылын учууталларыгар наадыйаллар. Ону тэҥэ кэлиҥҥи кэмҥэ уйулҕа үөрэхтээхтэрэ суохтар. Дьаарбаҥкаҕа улуустартан дириэктэрдэр, үөрэх салаатын салайааччылара кэлэн, үөрэҕи саҥа бүтэрбиттэри, эдэр үлэһиттэри кытта сирэй көрсөн, услуобуйа судаарыстыбаннай өйөбүл туһунан кэпсэттилэр. Элбэх вакансия үлэ миэстэтэ Хоту Арктика улуустарыгар бэлиэтэнэр уонна кэнники сылларга промышленнай улуустарга Алдан, Нерюнгри, Мирнэй, Ленскэй, Өлүөхүмэ курдуктарга вакансия сүрдээх элбэх. Быйыл ортотунан былаан быһыытынан үлэ миэстэтигэр ананан балаҕан ыйыгар үлэлии уопсайа 500-тэн тахса выпускник тиийиэхтээх. Ол Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет выпускниктара уонна республикаҕа баар үс педагогическай колледж выпускниктара. Саҥа үүммүт нэдиэлэ үтүө сонуннаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэриҥ иһин махтанабын. Ити курдук биһи компания бэлэмнээн таһара соннорун nvk-онлайн.ru уонна як-ру диэн сайтарга киирэҥит сиһилии билсиэххитин сөп. Отто көрөөччүбүтүгэр санатабын, ол курдук саха хатаабата хуох диэн кинигэни эһиги айар кинигэ кыһатыттан, Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манныгы мэдиэмэнин 112 хоһуттан ылыаххытын сөп. Ол курдук 19 мастер-класстаах кинигэҕэ эһиги саҥаны айарга-тутарга үөрэниэххит. Манна олус үчүгэйдик манна хас биирдии хардыыта көрдөрүллүбүт. Бу QR-кодтаах, бу QR-кодунан киирдэххитинэ эһиэхэ видео уроктара баар буолуохтара. Уонуттан дьэ өскөтүн өттө видеоны көрбөккө эрэ манна аҥардас хаартыскатынан эрэ иһиттэрэҥҥит эһигиттэн олус үчүгэй оҥоһуктары бэлэмнээн оҥорон таһаарыаххытын сөп. Сотору кэминэн бу кинигэ иккис чааһа тахсыахтаах, онон хас биирдии киһи кинигэни чаастарынан мунньарын наһаа сөбүлүүр онон олус туһалаах бу саха хатаабата хуох кинигэни атыылаһаарын диэн эһигини көрөөччүбүн барытын ыҥырабын. Саха хатаабата хуох диэн этииттэн сиэттэрэммин биһиги билигин үөлээх мас бэстибээл туһунан сиилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук чахчыттан саха хатаабата хуох ол туһунан биһиэхэ бүгүн Үрдэл сынньалаҥ пааркатын директора Алексей Васильев дьэ бигэргэтэн кэпсиэҕэ. Үтүө хассадына. Үтүө хассадына. Оттон бу үйэлээх мас диэн бэстибээлбит бастаан хаһан буоларын билиһинэрик. Атырдьах ыйын өлбөт сүрбэҕэс күннэригэр үйэлээх мас диэн маска оҥоһуктарга фестивальбытын тэрийэбит. Бүгүн күһүҥҥү мероприятиебыт. Манна уон команда кэлиэхтээх. Монголияттан эн кэлэр буоллулар. Ол иһин оттон таһыма международнай да буолуох курдук буолла дии. Үйэлээх мас диэн бу сахабыт сирэ 100 сааһын туолуутугар аналлаах. Ол аата биир үйэ, үйэ аастаҕа дии. Уонна туран тиит мас бэйэтэ үйэлээх мас. Ол иһин дьэ бу саха эрин үчүгэй чулуу маастардара кэлэннэр бэйэлэрин оҥоһуктарын бу парка территориятыгар үйэтитэн уонна арт-объект оҥоһуллар аллея курдук буолуохтаах. Ити киирии, основной киирии икки өттүнэн ыалдьыттар кэлээт таһараазы көрөллөрүн курдук биһи ити толкуйдаабыппыт ханан турарын. Ону туран тон итиннэ призовой фонда фондалаах, конечно, 420 тыһыынчаттан тахса. Оттон бастакы миэстэни 105 тыһыынча, иккис миэстэ 120 тыһыынча, уонна үһүс миэстэ 100 тыһыынча. Уонна ханнык хас биирдии кыттыылаах команда 125 тыһыынчаны ылар. Онтон памятный сувенирдар. Конечно, Бу билигин биһи экран көрөр бүтүттүгүй? Ити бастакы миэстэни ылбыттарга инник сувенирный 30 сантиметр үрдүктээх улахан оҕус. Мен мастан оҥоһуллубут сувенир. Бэйэтэ туһунан кубок кудук болар. Бэйэтэ кубок. Тинне бэйэтэ постаменнаах болар, суруктаах, бичиктээх. Онна мэтээллэр, мэтээллэр бит боллаҕына эми тимиртен оҥоһуллубут эмаль складтан бу асан кэлиэхтээх. Онно биһиэттэн саас мус күрэҕин ыыппыппыт эмиэ же. Эми бэйэбит призовой фондалаах, эми 10 команда кыттыбыта. Наһаа үчүгэй дьэрэкээн оҥоһуктар оҥорбуттара. Ол курдук оттон билигин уже маһынан оҥоһуллан уже үйэлэргэ хаалар буоллаҕа дии. Оччоҕуна дьэ автор бэйэтэ аатын ааттатар, кэлбит ыалдьыт барытын көрөр, ааттарын-суолларын билэр, көрөр буолар. Арсений Николаевич, бу күрэх ол аата хүлбэт өдүс чыһылаҕа кыттааччылар бары кэлэллэр. Тугун аһастар да хааланар бу. Ол аата мин күн устата хайа баар кэлэмҥэ кэлэммин көрөн барыахпын. Бу хүрбэ төттен хүрбэ аскылы 5 күн буолар. Ол аата кэлбит ыалдьыттар эмиэ хайдах бу мастан кстати, туох биэрэбит? Икки бирэбини биэрэбит. Түөртүү метрэлээх, төрдөнтөн биэһэҥҥэ дылы маннык диаметрдаах улахан тиит мас уонна эбиискэлэр сороковка доска бэриллэр. Вот, онуттан бу 5 күн тухары ыалдьыттар кэлэннэр хайдах дьэ бу мастан боростуой бэриэбинэттэн үчүгэй оҥоһуктар таххан кэлэллэрин көрүөхтэрин сөп. Оннуттан туохтаах 11-тэн 12 үлэлиибит. Бастакы күн оттон уонтан открытиелаан бараммыт эбиэттэрдээх иннээх күрэхтэр аҕаланаллар буолла. Командаларга биһиги аһынан үөлүнэн хааччыйабыт, ким хонор баҕалаахтар гостиницанан хааччыйабыт, уотунан хааччыйабыт, онтон кыттааччылар бэйэлэрин инструменнарын кэлэн туттан күрэххэ кыттыахтаахтар. Команда хас киһи бар буолар? Команда иккилии киһи. Оттон 10 команда диибит, биһи 10 миэстэни билимнээбиппит. Уонна оттон туохтаах буолар, торжественное открытиелаах, торжественное закрытиелаах, награждениелаах. Хас биирдии ки сертификатлар онно. Дьэ, оттон олус улахан мастер эттиҥ дити. Итинник мастер хантан аҕалар специально эмиэ көрдөөн булаҕын. Мээнэ суох. Ол биһи бэйэбит поставщиктарбытын эрдэттэн да договордаһан кэпсэтэн аҕалтарбыппыт, бэлэм хаталлар. Оннотон бу то билигин да заявкалары ыла олоробут, эскизтэр кэлэ тураллар. Бииртэн биир үчүгэй интэриэһинэй эскизтэр. Онуттан биһи тематикабыт диэн бу үйэлээх мас саха сирин туһунан. Саха сирэ 100 сыланара түөр саха сыла сире билигин саха сирэ 100 сылынан диэн. Ол фантазия киэҥ. Осынан маастардары кытта биһи сибээскэ барбыт, оннуттан сүбэлэҥ, сүбэлэҥ быһыытынан эрдэттэ эппиппит, тематын сөбүлээбиттэрэ. Оннуттан, оннуттан хоһуйуу буоллаачы. Оттон билигин өскөтүн бу эрдэ билбэккэ сылдьыбыт маастар арай билигин кыттыан баҕардаан ханна хайдах билсэри? Итиннэ биһиэхэ парка телефоннарынан итиннэ афишаҕа баар буолар. Оттон мин да телефоммар биэриэххитин сөп. 8 9 24 7 6 5 7 7 7 1 диэн телефоҥҥа. Ватсабынан да ыытыахха сөп. Заявканы уонна эскизтэри. Ото заявкабыт дьонлаата ааппытын хуруйан баран мин маны оҥоруом этэ диэн эскиз Оннуттан форма бар заявкаҕа. Аат суол, улуус уонна оҥоһук эскиһэ уонна аата. Бүттэ. Элбэх туох наада. Онон биһиги кыайыылаахтар улаата бу атырдьах хүрбахсыс күнүгэр хайыы билэбит. Оттон арба жюрибит председателя Марков Федор Иванович биһэ таатырбыт, народный мастербыт. Оттон табылыннаҕына Николай Чоччасов успейдаан кэллээнэ буолуо, оннуттан бэйэбит жюри комиссията талаллыахтаах. Олус үчүгэй оҥоһуктар тахсар буолуохтаахтар. Оттон муус да оҥоһуктарга олох хөхтөрөөччүлэр де оҥоһуктар. Биһи да сахабыт, сахалар, биһи сахабыт маастардарыттан уһулуччу талааннаахтар. Элбэх международный күрэхтэргэ бастаабыт, кыттыбыт, бастаабыт дьон элбэхтэр. Мууска да оннук этэ. Ол иһин ол муустарбыт олох чаттаһыччы үчүгэй Кэлбит ыалдьыттар бары ону тохтообуттара. Сөҕүмэхтэйэ көрдөхтөр. Ото бу монголлар кэлэллэр диэтин дии. Интиклэрбит туох этимиинник күрэхтэргэ кыттыбыт дьон буоллахтар. Аатта эмиэ биир Монголияттан эмиэ биир чаҕылхай ос команда иһэр диэбиттэрэ. Баар икки команда кэлиэ, биир чуолка иһэр. Вот, оннуттан Амматтан, Намтан, Хаҥаластан, Ньурбаттан заявкалар бааллар. Дьокуускайтан. Алексей Николаевич, бүгүн хасыда биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабын. Онуттан бу үйэлээх мас диэн бэстибээл норуоттар иккиэллэринээҕи таһымнаах буоллаҕа кини монголлар кэлэлэринэн сиэттэрэн оттон бу бэстибээл үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар уонна оттон чахчы даҕаны оттон үйэлээх хаалар үгүс оҥоһуктар баар буолалларынан күндү көрөөччүлэрбит бу атырдьах ыйын үһүс күнүттэн эһиги Үрдэл сынньалаҥ пааркатыгар тиийэҥҥит бу бэстибээл кыттыылаахтара чочуйан таһааран эрэр оҥоһуктарын хара маннагыттан кэтээн көрүөххүтүн сөп уонна оттон кыайыылаахтары биһиги атырдьах ыйын 26 күнүгэр хайы-үйэ билиэхпит. Дьэ, хайдах эрэ үчүгэй оҥоһуктар баар буолаллар диэн эрэниэххэ. Айсен Николаевич Каналычтаабыккар махтал, эйиэхэ ситиһиилээх күнү. Махтал. Оттон биһиги биэрэбитин салгыбыт ол курдук бу күннэргэ өрөспүүбүлүкэтээҕи Таланты Якутии диэн күрэс ыытыллар. Манна Саха сирин үгүс улуустарыттан араас эйгэҕэ үлэһит дьон бэйэлэрин бырайыактарын көмүскээн олоххо киллэрэргэ дьулуһаллар. Билигин кыттааччылартан Мол Труд диэн хамаанда үлэтин сиһилии билсиэхэй. Биһиги Мол Труд диэн хамаандабыт мин Александра Иванова, хамаанда лидэрэбин уонна Сивцев Иван. Биһи уопсайа уоммут, уонна биһи арааһынай үлэһиттэрбит, уонна биһи проекпыт аата Труд Арктика диэн. Тоҕо Арктиканы талбыппытын Иван кэпсиэ. Биһи улаҕана Человек Арктика диэн проекттан сиэттэрэн буппут. Бу проектка үксүн хотугу олохтоохтор вопростарын көрбүт, мониторинг оҥорбут. Ол түмүктэринэ биһи көрдөхпүтүнэ ааманна конечно буолар бу дьон олохтоох үлэлэр хамнастара. Үлэ-хамнас боппуруоһа хаһан баар тыын боппуруос буолар. Ол тыын боппуруостан биһиги көрдөхпүтүнэ дьоннор ханнык хайысха үлэттэн баар диэн вопрос эппэтэтэххинэ кинилэр бултуохтарын баараллар эбиттэр. Иккис көрүҥ буола буола киниэхэ торговля. Онтон самозанятость буолан быһыытынан кимни билбэт, ким даҕаны ухунаах эбит буолах, ол да буолар биһи наабытыгар информация тиийбэтин этэбит. Биһи проект плана үксэ бу дьон хоту хоту дьоно үлэх буолары баҕаран тураммыт бу проект биһи айдыбыт. Ол иһин Арктиканы талан бараммыт биһи үс соруктаахпыт, бастакы сорукпут диэн сообществолаахпыт ВКонтакте Труд Арктика диэн ааттаах. Онно ол сообщество биһи Арктика туһунан кэпсиибит, улуустар тустарынан кэпсиибит, ким ханна үлэлиэн сөбүй именно үөрэх өттүнэн учууталлар, оскуолалар, уонна киһи дьаһах хайдах олоруон сөбүй, уонна ханнык государственнай программалар бааллары при трудоустройстве бу соруктаахтарын ону сырдатабыт. Оны икки сылбыт диэн практиканы тэрийэбит студенттарга ол Арктика улуустарыгар уонна үһүс сорукпут диэн стажировка уже дипломированный специалисттарга ананнаах сорукпут. Уопсай биһиги сылбы сорукпут диэн тоҕо биһи бу проекта айдыгыт бу кэпси тура дии бакытына биһи наабытыр булаҕына бу ыччакка анаммыт ыччаттар хайан даҕаны хотугу олохтоохторугар хотугу сиргэ улахан улахан болҕомто оҥортоохтор бэйэм тон айа улуустага баран кэлбитим үһэ Халымаҕа Верхоянскайга Дьааҥыга ону биһин көрөмү кыдьыктыым вопростарын дьону кытта кэпсэтэн дьону кытта көрсөн эми бэҕэ билбитим уонна бу проекка эмиэ бэйэм болҕомтону уурдум. Ону кырдьык ыччаттар билигин үксэ кырдьык интерес, интерес көрөллөр, интерестер улаҕана туризм өттүнэн, холобура бу хотуру Муоматааҕы уонна Дьааҥы хайалары баран кэлбиттэр этэ. Ол үчүгэй, ол да буолар өссө күүскэ көрүөххүн, бу дьоммуту эһигибитигэр хотугу дьоҥҥо эмиэ үлэнэн уонна үчүгэй олоҕунан хааччыаххайын. Ити курдук биһиги Мол Труд диэн хамаанда үлэтин сиһилии билистибит. Манна биһиэхэттэн саха хатаабата суох кинигэ туһунан сиһилии ыппыттар. Ол курдук эһиги бу кинигэни айар кинигэ кыһатыттан, Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа манныгы мэдиэбэни 112 хоһуттан кэлэҥҥит атыылаһыаххытын сөп. Оттон санатабыт, бу кинигэбит 19 маастар-кылаастаах, манна олус үчүгэй үлэлэри эһиги сиһилии билсиэххитин сөп. Маныхаттан дьэ хас биирдии оҥоһук биирдии хардынан барыта ыйылла сылдьар. Хор бу тирии хэлиэччиги бэйэбит оҥоруо этибит дуо? Оҥороххо хэбэбит. Чахчы ол курдук бу манна QR кодунан эһиги төлөпүөҥҥүтүн даҕайдаххытына видео урока киириэххит. Оттон дьэ бу түмүгүн бу көрдөрөн барана дьахардыытын барытын ыйбыттар. Тугу хайдах мээрэйдээн, хантан тугун быһан, тигэн, ону барытын оҥорон таһаарарга бу олус үчүгэйдик бу хардыыта барыта ыйыллыбыттар. Онон эһиги бу саха хатаабата суох кинигэни ыллаххытына дьиэҕэ-уокка итинник бэйэҕитигэр туһалаах оҥоһуктары олох этэргэ диэри утуйа да сатан оҥорор буолуохпут. Били киһи этэргэли хатаабатын диэри хатаабатын даҕаны хатыыр буолар. Онон дьэ кытаатаҥҥыт бу кинигэни айар кинигэ кыһатыттан, Блеск бары маҕаһыыннарыттан ылыҥ диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабын. Онтон бүгүн бэнидиэнник саҥа нэдиэлэни биһиги саҥа ырыалаах көрсөбүт. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Айсыл дьикти кэллэ үтүө хассырдына. Оттон хаһан баҕарар хаҥа ырыаны киэҥ эйгэҕэ таһаарар диэн долгутуулаах буолар. Оннук бааллар. Төһө долгуйаҕын? Оттон туох диэххэ сөбүй? Бу ырыа кыратык историятын кэпсээн аһарар эбит буоллахпына, мин эмиэ дьүөгэм, бу эстрадабыт эмиэ эдэр талааннаах ырыаһыта, ырыа суруйааччыта Инна Донская биэрбитэ. Оттон опсынан бэйэтэ бу интернет ситимиттэн хоһоон булан баран онно мелодия айан баран бу ырыа буолан таҕыста бүгүн истиэхпит. Деттон истиэхпит кини хадара маннык бу мелодиятын ииннэ үрдээҕэ дии. Мелодиятын аха. Оттон ону били музыканнарбытын кытары биле оҥорорбутугар опсынан хайдах билен училыттахына стиллээх оҥоробутуй диэммит токкуйдаан баран бэйэтэ опсынан матыып эрдэттэ маннык восточный хос тостааҕа биллэр этэһэ. Ол иһин Владислав Петров диэн аранжировщикка, музыкаҥҥа маннык бэйэм баҕа санаабын эттэҕим дьэ бу маннык буолуохтаах диэн мик үтүргэн баайа кэм иһигэр үчүгэйдик оҥоллон таҕыста. Аранжировкатын чона эн баҕан хоту таппыт. Атын оннук буолан таххараха. Ол иһин хадара От иһин бир бу эфирге истиэхпитин иһин бир милиардистен көрдөҕүм дии. Ол иһин холбаан бараммын тыы туох сабыдыаллаан маннык буолбутуй диэн Дии, толкуйга түспүтүм. Бээтэ Мин бу атын хайысхаҕа эмиэ бэйэбин холонон көрүү курдук буолар буллаа дии эрдэ холобура инник туохха мин олох ыллыһыдьыбатах киһи буллаам дии билигин оттон көрүөхпүт баҕара устунан билин нааран ырыаланыам диэбит курдук аны наар восточный буолан илиҥҥи ырыалар курдук буолан харахтара дии отой сытып самаан сайыммыт хомойуох иһин түмүктэнэн эрэр түмүктэннэ хайдах ааста сайыны Хайыным олох умнуллубат эмиэ биир кэрэ хайын ааһан эрэр олохпор элбэх баҕайы эмиэ туохтар буоллулар. Ыһыахтар оттон в основном этэргэ дылы бу ырыаһыттар биһи били туох дииллэр этэй дьабакабыт олон били төбөбүт быһыгар батары киириэр быһа киириэр дылы ыһыахтаатыбыт диэбит курдук. Аха, июль кэмтэн июль олох ортотугар дылы үс хатыҥтан ырааппатыбыт диэбит курдук. Хотору-хоторуттан сылдьаммыт ыһыахтаатыбыт. Хир дойду бөҕөтүн кэрийдим. Быйыл Мирнэй ыһыаҕар тиийэ бараһыртым. Тумана чугастыы улуустарга киһиэтэ да барбат диэбит курдук Чурапчынан, Амманан, Намҥа оттон эмиэтэргэ күн аайы ырыттым диэбит курдук ыһыахтар кэмнэригэр. Туона пандемияда түмүктэнэн дьон хэргэ оттон. Онтон оннук баа буллаа икки сылы быһа били ыһыахтаабакка олорбут дьон буоламмыт быйыл оттон ураты эмиэ бэйэтэ олох ахтылҕаннаах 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 көрсүһүү буоллаҕа дии дьоммутун эргэбитин кытта көрсөммүт эмиэ тэҥҥэ оттон хайыммыт бүтэн эрэр оннук отуону күһүҥҥү хин биир билэтэргэ ыллыыр дьон хаһан баарыттан айар үлэлэрин бырахпаттар ол эрэн оттон күһүн хаддар ордук иэйэн куойан туран дьэ ырыалар тойуктара киирэр. Отон уопсанан ырыаһыкка туох була сезон курдук ардыы курдук хайын оттон уопсанан ырыаһыттарга эрэ диэн буолбакка хайын отту били этэргэл ыһыахтар кэннилэриттэн бэйэтэ этэргэл каникул курдук били сынньалаҥ буолар ол кэнниттэн дьэ эмиэ күүс уохуланан бараннар күһүн дьэ обычно бу август бүтүүтүттэн сентябрь хаҕылынта инник үлэбит били туохтуур Ото өссө хаҥыралар иһин бэлэмнии сылдьар буолуохтаах. Аха, хаҥыралар баар буолуохтара. Тохтоҕум. Хаҥа дьыл иннинэттэн өссө икки хас ырыаны таһаара сыһарым буолуо дии. Оттон улуустарынан гастрол туһун эттэххэ? Дебилин хайаапкаларынан эрэҕин дуу? Гастрол выбордар оттон чугаһаатылар. Аха, бу сентябрьга Сылдьа сыһарым буолуо мин хаҥалаһынан ыйыламмананча. Оттон онно чахчыттан артыыстары бу өйөөннөр төрөттөн дьэ көмөҕө ыҥырааччылар оттон хайа баар түгэҥ оттон бу ырыаһыт дьон көмөҕө кэлэр буоллахтара дии. Оттон бэйэҥ оттон айар киһиэхэ былаан дигин Отон хадара быйыл токкуйдаабытым ээ. Опсунан бу күһүн оҥорон биһэрим ду маннык кырата эттик хотя бы да концерт курдук оҥорорум ду дии санаан бараммын чэ бээ дии санаатым. Опсунан пока тохтуохха диэн буолла. Эһиил оттон оҥоро сатаан баран өссө элбэх ырыаланан опсунан оттон этэргэ дылы клип даҕаны устуохпун баҕарталыыбын дии онно хайыаҕым көрүөхпүт. Эһиил, эһиил, скорее всего, точно буолара буолуо диэн. Оту бу биллэр социальнай ситиминэн көрдөххө, бэҕэһээ Дьокуускай барыта сылдьыбыт быһалаахт. Гагаринаҕа да? Полина Гагаринаҕа эн ырыттыҥ да? Хоох. Ото хайаан хыджыбатын өтөөн репертуарга кинир этеме барды. Атын туох диэххэ сөбүй? Хадыр били бынык уһаан кэҥээн хаалбыта диэбит да хаста тиэкэлэ сыһан баран кэллэй диэбит курдук ол иһин точно буолар диэн да точно буолар диэн рекламалыахтарыгар рекламалыахтарыгар диэри диэбит курдук хайдар отто били бириэмэбинэн хап түбэспэтэ ол иһин хатаан ыдьыбатаҕым бэһэ хомуйуох иһин а так конечно хадьахпын баҕардаҕым аайы дии опыт ылыныахха эмиэ наада этэ бу дьигинэн дии көрөн бу хайдах курдук улахан артыыстар маннык концерттыылларын көрөн иччэ айылаах оборудование уот күөс да кэлбитин кэнниттэн кэлбитин кэнниттэн эрээри мин туох диэн этиэх баарабын дии социальный ситиминэн көрдөххө билигин сториз диэн олох абыраллаах мал баар дии. Олус сонон көрүннүм. Онон көрдөххүнэ барыта баар. Мин олох кэнсиэркэ сылдьыбыт кудуһаранным. Туонаттан точно буолар диэбиттэригэр дьарыттан биһиги бүгүн хастарда бэниэниккэ точно айса хаҥар этин истиэхпит. Ол курдук билигин биһиги дьэ Сардаана Куо тылларыгар, Инна Донская мелодиятыгар, Владислав Петров аранжировкатыгар «Эн эрэ» диэн саҥа ырыаны саха телевидениетыгар Айса сүрэхтиир. Арылхай сибэкки дьөрбөтүн доҕорум эн миэхэ умнаҕын сүрэхпин долгута үөрдэҥин дьоллугун тапталы тиэҥин соҕотох бу сиргэ эн эрэ эн эрэ абылаҥ ылбытын түргэнэ түргэнэ эдэркэн бэйэҕин кэтэһэ кэтэһэ барым күннэрбин Суһуохпун ыһаҕын сэрэнэ харахпар көрөҕүн эймэнэ алыптаах тапталгын миэхэҕэ долгута этэҕин бу киэһэ соҕотох бу сиргэ эн эрэ эн эрэ абылаҥ ылбытын түргэнэ түргэнэ эдэркэн бэйэҕин кэтэһэ кэтэһэ барым күннэрбин эрэнэ эрэнэ Соҕотох бу сиргэ эн эрэ эн эрэ абылаҥ ылбытын түргэнэ түргэнэ эдэркэн бэйэҕин кэтэһэ кэтэһэ барым күннэрбин эрэнэ эрэнэ соҕотох бу сиргэ эн эрэ эн эрэ абылаҥ ылбытын түргэнэ түргэнэ эдэркэн бэйэҕин кэтэһэ кэтэһэ барым күннэрбин эрэнэ эрэнэ Ити курдук бүгүн хастарда биһиги Саха телевидениетыгар Айста толорутугар эн эрэ диэн саҥарыаны иһиттибит Сардаана Куо тылларыгар Инна Донская мелодиятыгар Владислав Петров аранжировкатыгар Айсаны эйигин күрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибин. Ити курдук оттон дьэ саҥа күнү кытары биһиги саҥа ырыанан уһуктаммыт сэргэхсиэми бүгүн күммүт барыбытыгар ситиһиилээх буоларыгар эһиэхэ ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Уонна оттон күн ахсын биһиги ханаабытын кытары бииргэ булун диэн ыҥырабын. Сотору кэминэн 11 чаастан биһиэхэ тиэргэн диэн биэриибит тахсыаҕа. Эмиэ сэргээн сэҥээрэн көрүөхпүт. Онон бүгүн киэһэ эмиэ киэһээҥҥи эфирдээхпит. Онон WhatsApp нөмүрбүтүгэр эһиги биһигини кытары кыттыһаҥыт, ыйытыларгытын ыытаарыҥ. Тустаах специалистар эһиги ыйытыларгытыгар хайаан даҕаны хоруйдуохтара. Оттон бу кэмҥэ Саха сирин олохтоохторугар итии истиҥ эҕэрдэни эҕэрдэбин тиэрдэбин диэн суруйаллар, эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри диэн суруйаллар. Амарах аҕабытын Иван Егорович Мастаева 60 сааһын туолбут күндү күнүнэн ис сүрэхтэн тахсар истиҥ тылларынан анаан тураммыт баҕарабыт сир үрдүгэр баар бары кэрэни, үтүөнү, эн истиҥ сыһыаныҥ, тулууруҥ, дьулууруҥ уолаттарыҥ кытта Кыра эрдэхтэн үлэҕэ, техникаҕа сыһаран эрэллээх эркин бэйэҥ холобургунан иитэн үтүө дьон оҥортоотуҥ диэн эйиэхэ ис сүрэхтэриттэн махтаналлар. Манан биэрэбитин түмүктүүбүт, көрсүөххэ диэри.